Le cochon, il est rose. Parce que les cochons, en fait, ils aiment bien le rose. Le nez s'appelle la truie. Non. Le rouin, la truie. C'est la femelle cochon. Elle a des mamelles. Le cochon mange du pain. Le cochon mange des tomates. Des saucissons. Le cheval a des sabots pour marcher. Pour tenir debout. Pour faire de la bagarre. Les chevaux, quand ils avancent, on dit qu'ils galopent. Les chevaux. Les chevaux, c'est les bébés. Comment ils s'appellent les bébés? Les chevaux. Les chevaux, les veaux, c'est là-bas. Les poulains. Dans le ventre de sa maman, c'était son origine. Cheval. Il peut être blanc, marron, noir. Il mange la purée. Il mange de l'herbe. Pourquoi on monte sur le cheval? Pour faire la course. Pour conduire la diligence. C'est pour voyager. La vache, elle habite dans l'étable. Les vaches, elles ont des taches. Pour qu'elles soient jolies. La vache, elle mange de l'herbe. La vache a des bébés vaches. C'est des veaux. Les papas n'ont pas des mamelles, mais les mamans ont des mamelles. La vache, il fait du lait. Elle va boire du fromage. C'est du fromage qui rit, en fait. C'est une chèvre. Elle a des sabots. Elle monte dans les arbres. La chèvre, elle fait du lait. Comment elle fait du lait? En fait, on presse le lait. On tire et sur les mamelles. On peut manger le fromage de la chèvre. Il a des bébés chèvres. Et c'est des veaux. Non. Les bébés de la chèvre, ils s'appellent les chevreaux. C'est le lièvre. Le lièvre, il est le copain de le lapin. Il mange des carottes. Il mange de la salade. Quand il est dans la nature, il vit dans un terrier. Les bébés lapins, ils s'appellent les lapinous. Les lapereaux. Il a des bébés lapereaux. Comment on le reconnaît, le lièvre? Parce qu'il a des grandes oreilles. C'est pour entendre. Pour entendre que les humains parlent. Je sais pas. J'ai pas levé les doigts. La taupe. C'est une vraie taupe. Qu'est-ce qu'elle met des fois, la taupe? Des lunettes. Est-ce qu'elle les met pour de vrai? Non. Non. Alors pourquoi on dit que la taupe, elle a besoin de lunettes? Parce qu'elle voit pas bien. Elle a des minuscules yeux, ils sont toutes petites. La petite taupe arrive à construire sa maison. Elle creuse, mais ses mains, c'est comme une pelle. Elle creuse des galeries. La taupe, elle mange des vers de terre, parce qu'elle aime bien les vers de terre. De la petite taupe qui voulait savoir qui lui avait fait sur la tête. Comme tous les jours, la petite taupe sortit de terre son museau pointu. Histoire de voir si le soleil brille. Berk. Mais c'est dégoûtant. Qui a osé faire sur ma tête? Dis donc le pigeon. Est-ce toi qui m'as fait sur la tête? Mais non, voyons. Moi, je fais comme ça. Cheval, et c'est toi qui m'as fait sur la tête? Mais nous voyons, moi je fais comme ça. Pouf, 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 pouf. Oh. Zberg. Oh là, le lièvre, c'est toi qui m'as fait caca sur la tête? Mais non, voyons, moi je fais comme ça.
Ratata. Sois franche, chère chèvre. Ah, c'est toi qui m'as fait sur la tête. Mais non, voyons, moi je fais comme ça. Glic-glang, glic-glang. Glic-glang, glic-glang. Glic-glang, glic-glang. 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 Réponds la vache, est-ce toi qui m'as fait sur la tête? Mais non, voyons, moi je fais comme ça. Ça perd l'hippopète. Heureusement que cette chose ne me suis pas tombée sur la tête. Avoue, couchant, c'est toi qui m'as fait sur la tête. Mais non, voyons, moi je fais comme ça. Et vous, mademoiselle, qui a bien pu me faire sur la tête? Aucun doute, ma chère, c'est un chien. Cette fois, la petite top le tenait. Sa vengeance, elle allait être terrible. Et pling! Voilà, justice était faite. Par-ci, aidez. Par-là, aidez.